Jotono khulumbai kha. Tini chwng oro gala tei judges khlaina bagwi daityo rwjakmani bagwi chwng salsa achuklaiwi oroni o khlailaijak kha. Chwng khlainani thangthani o aswk chini Tripura rajyo o aswk kaham kaham silpi chini rotno tongo chwng saimanya. Khub kaham kaham, sabono number rinai, sabono number riya, chwng chongwi se manliya. Aswk khe jotono kaham rwchapkha. Aboni bagwi chwng puila chini judges ni torof theke chwng borokno paiphlaiya hambai ma yaphargrao. Borok chini Tripura ni bwskang ni bagwi chini daityo nanai. Borok chini bobishyot. Chini o jagao chini ADC ni udduge sara Tripura rajyoni silpirokno anache kanache nini bolong halong para hathai hapung je silpi tongnairokno rutugwi toi phaiyani bagwi je uddog saktharmani abono chwng teibo paiphlaiya hambai ADC rokno. Tini chwng oroni o chini officially chini tabok chini principal officer rok akorok jara tongnai rok daityo prapto officially officer rok bai chwng daityo rwjak kha je 8ta June ni 40 jon silpi phainai. Ei 40 jon silpi ni bisingo chwng 15 jon no mana rwnai. Abono chwng swkangno tabok chini officially staff jara tongnai rok, bani rok borok jotono no chwng ma sakhlainai. Chwng belai khe bichar khlai kha, belai khe mane sukrubui salai kha, salaite, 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 salaigwi number nai hisab khlaite, khlaite, khlaigwi chwng kaisa jaga o kwchai thang kha. Chwng 15 o bwthagwi manliya. Kwnwi baksa number kwlai kha. Hwnkhe chwng judge rok teibo bichar khlaigwi salaigwi kwnwi ni bising ba bahai khe khoroksa narwk manai ba. Aboni bagwi 15 jon ya, chwng tabok 16 jon ni bumung si matoi phisio. 15 jon ni bisingo 16 jon sokpai kha ta. Hwnkhe asa khlaigo apni sok jotono khnai tongo. Chini talika rok, akorok, sab sab no tubukha bumung rok khnanai. Chwng bumung saya kho swkang jotono koinani muchungo. Nirok, nirok no ma hinnai, jara silpi rok. Belai khe kaham kaham khe uddog nai phaikha, borok khub khorang kaham, tal gwnang, rwchapmung bo kwrwng. Baksa to oro mwsai se phuru thangkha, mwsamung bo kwrwng. Hwnkhe nirok jotono silpi, jotono kaham perform khlai kha. Aboni bagwi chwng tobo 40 jon ni bisingo 15 jon se matoi hinwi ba. Hwnkhe chwng jara 16 jon ni bade je bumung sajak ya rok, nirok bo hamya rwchapmani ya. Tama khe borok kwbang kaham khe rwchapmani bagwi borokni number kaham kwbang wngkha, nirokni khe kisisa kisisa kom wngwi nirokni bumung chokhlai kha. Hai phano nirok belai khe chini sompotti, nirok chini rotno, nirok chini silpi, nirok bobishoto teibo kaham kaham tini jara tikinai rok borok sai teibo kaham khe rwchabwi manai, karon boni bagwi bhagyo bo nango, kwpal bo nango. Kaham khe rwchabwi tong phasi, miyani simi kongrai kwphai si khorang kosobwi thangkha, rwchap si manliya, khorok nwi de khorok tham le kharwi si thangkha. Kongrai kwphai khorang si paliya hwnkhe ba. Abo bhagyo bo nang, kwpal bo nang. Haini bagwi bwskango teibo kaham kuk khe rwchapmung swrwngwi borok bahaino phaibilang thung, participate khlai thung. Obo Tipra Idol to tabok chengwi rwkha, abo bisi brum brum no cholaiwi tongnai kha khlaio. Hwnkhe aphuru nirok borok jara tini chokhor hainai rok Borok teibo ek number khe sokphaini abo saimanya. Borokni bagwi nirok sakthardi, silpi wngdi, silpi sadhona ma khlainai, sadhona khlai khe phol bo manai. Toposya khlai. Toposya ma khlainai. Phung aikha hwnkhe rehearsal ma khlainai. Bono shraddha bai rwchapmungno ma rwchapnai. Ahai hereng pereng rwchabwi wngya. Gan tang rwsa swrwng kheino. Ahai thangwi orchestra khang grum grum rwchabwi mwsai phaimani bo wngya. Aboni bagwi sadhona ma khlainai. Chwng jara oro Rashtrapati Puraskar manai rok wngthung, jekono puraskar manai rok wngthung, borok bo bwskango chwng Rashtrapati Puraskar nanai hwnwi rwchapmung swrwngmani ya. Sadhona khlai phi. Sadhona khlaite, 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 bo ekdin rwchapmung suigo, rwchapmung sur rogo, music compose khlaigo, orchestra bo khlaikha, orchestra ya bo khlaikha, joto jagao thungwi thangwi borokno bui nukha, hamjakkha, rwngjakkha, puruskar wngkha. Abo si kok. Hwnkhe nirok bo haino tini o jagao sogwinai kha khlaigo. Haini bagwi ang tei waisa jotono hambai rwgo. Tini chini oro bumung saklaini je chini judge ni bisingo tongnai rok, borok kisa kisa kok sana muchungkhe sathung, sakhe chini bumung saklaini. Good evening, everyone. Sanja kaham jottono. Au aichukni simi jugalijak jottono cherai khonai. Tai nasingjak. Belai khe hambai ma yapharo chini TTAADC ni ICA ni chini borom gwnang EM Mwchang Suhel Debbarmano, bobo khoroksa rwchapmung kwrwng, rwchapmung swi kwrwng, aboni bagwino obo hai hakchalni uansukmungno twiwi o pandano bo jugalikha, belai khe hambai bono. Obo kaisa tongthok chathok simiya, obo chini phan. Music is our energy. Music is therapy. Chwng tabuk drugs, podre pod kephek phekjaknai manwi bai kubulwi tongma jorao, obo hai khe chini thinangni chwrairok rwchapmung, mwsamung, obo hai khe creativity, jottoni bisingono talent tongo. O talent search khlaiwi dada bo saka, bising bisingni rutugwi karimani belai khe hambai. Chini oro borom gwnang PO tongo, teibo department ni tangphang song tongbaio, alaida khai hor sal khachigwi tongwi chini takhuk khoroknwi oro norok jottono sinio. Chini Apon bai Rakesh, borokno norok agi, agi phano sinio, borok tam kwrwng. Borok belai khe kwrwng, borok o lamano himjak, aboni bagwi teibo swrai swrai o lama bongni thani. Au, o bai khe sakthar kaino chwng teibo kuchugo kanai, not for only our state. Chwng tam khaina nangnai, oro simiya. Obo kaisa platform mankha norok. Chwng obono phataro twlangwi Tipra Idol ni jaga, India Idol to norok agino saimanjak, chini hasteo to manjakgo. Norok teibo International Idol phano norok thangmano. Norokni thani tongo. Ta uanadi, jottono kaham rwchapkha, hai phano jotono narwk maya chwng. Chwng 16 narwkmani bising norok teibo improve wngano, final o thangwi norok teibo kaham wngano chwng abo kha khlaio. Haikhe norok je oro sep manliya, kha hamya wngwi nogo, bwkha hamya wngwi mogwi ta thangdi, kha bachaui thangdi, abo chini kwcharmung. Norok teibo kha thonwi thangdi, phan thonwi thangdi. Chwng Tipra Idol ni second session o chwng marwknai no marwknai hinwi phan thonwi thangdi. Obono sini norokno kwcharmung, norokno chwng aboni bagwi kha bai khuk bai koijao. Academic qualification ni logi obo bo nango, oboni bagwi alaida khai jora phaiya. Chwngbo, chwng tabuk sakni kok sana kwlaio, chwng master degree khaiwi, rwchabwi, mwsawi, amswk jora tabukbo chwng senior citizen ni porebo chwng khachigwi tongkhu. Obo hai kheno nijini culture no hamjakna nangnai, teibo chaithokna nangnai, oboni bagwi pora pai swrwngnai, obtwi jorao swrwngnai amtwi phaiya. porani logi logi obobo ma swrwngnai. Chini thwio no tongo, chini rwchapmung, mwsamung, thwngmung, songmung, sungmung, joto tongo sabaiya. Norok result nasingjak, tai log rwliya, jotono hambai nasing tongma bagwi, jotoni bagwi waisa yapha khorokdi. Hambai jotono, ang 16th number ni simi chengwi phainai, tola ni simi saka jora. Chini Ulchidok, Kokborok bai khe Ulchidok hwno. Ulchidogo tongo, chwng mask saliya oro. Mask nokni teibo barinai kha khlaio. Engineer Rangkhol, bachadi sabo. India Jamatia, Basrang Debbarma, norok stage o kisa phaidi, norokno jotono nukna muchungo. India Jamatia, Basrang Debbarma, Kosojoy Reang, Rahel Koloi, Ratna Jamatia, Sobita Debbarma, Proja Jamatia, Nomita Debbarma, Rupesh Debbarma, Bondona Nuatia, Saroti Koloi, Susmita Debbarma, Shilpona Debbarma, Meheli Debbarma, Ishita Tripura. 16 dangkha. Kebo nogo da thang paikha. Apon. E Apon. Taisa repeat khaidi bo yang khna bai liya. Mung taisa repeat khaidi bai. Priya Jamatia. Ishita Tripura, Meheli Debbarma, Shilpona Debbarma, Susmita Debbarma, Saroti Koloi, Bondona Nuatia, Rupesh Debbarma, Nomita Debbarma, Mamita Deb. Dakti khaprumwi phaidi, buini sai keler wngkha rwchap thanibo khachigwi phaidi. All are present? Monitor, monitor, oi, monitor, monitor, monitor. Oh, monitor, monitor. Belai khe khatwtwng, bwrwi rwngmani no bo jotto chini bosongno se phwrwngsinai, bwrwirokno rwngna nango. Mother is the best teacher. Borok ulo mother wngnai, bongni nukhung, bongni bosong, jottono chwng sanai, ang naio obo hai teibo bwrwirok bwskangwi phaitong. Office PS ang sing na be, ngoni bulu. Nwng nangkho. Tipra Idol! Tipra Idol! Ang khe no Tipra Idol hwndo. One, two, three, go! Tipra Idol! Yang se phangke. One, two, three, go! Tipra Idol! Okay, thank you. Artist rok komai kede. Norok, norok simi.